Gobièrnu di Kòrsou ta laga eksplorá e posibilidat di generá energia ku mulinanan di bientu riba laman. Fugro, un empresa spesialisá hulandes a risibí e enkargo di gobièrnu di Kòrsou pa realisá un estudio geofísiko di e fondo di laman den awanan rondó di Kòrsou. Pa e tempu pasá ei nos a firma ku Yetter pa ku e proyekto aki. Anto nos a demostrá na wor aki ku nos tambe ta asumí nos responsabilidat dor di nos mes NVSnan a sòru di pone esei huntu pa asina e trese barko aki pa hasi investigashon den kuadro di e waterstofenergie, energia renobabel, energia bèrdè ku nos ta para p'e pa nos mustra mundu ku nos ta birando e futuro. Un desk research wordo haci, caminda bo ta mira uri cual ta e zonanan cu a ser identifica como posibel locacion di e diferente parkenan di Molina. Awor ki esey ta un estudio haci for di den kantoor. Awor nos tin por wak den práktika ku e lokual a studia ta bèrdat. Anto eenmaal nos tin e data aki, bisa ki dos luna i mei na nos lo risibí esei. Esei lo fungi komo e promé datanan ta dos kos a tuma lugá, e supsuela kon e topografia lo ta, pero tambe kon e diferente lagnan lo ta te banda di bisa 60 pa 80 meter. Pa Kòrsou, lokual ta nifiká awor aki ku nos ta trahando segun e planifikashon, manera bo a bisa. Lokual ta nifiká ta ku aki pa binti binti seis bai ariba ya Kòrsou ya kaba Kòrsou por kuminsá mira e frutanan, so ya kaba einan e tres òf kuater dependiendo kiko nan saka for for e investigashon lo ta kla pa wòrdu implementá. E estudio ta di sumo importansia den gobièrnu su esfuerso pa produsí energia duradero for di bientu. inkluso hidrógeno bèrdè, komo parti di un transishon energétiko kompleto den nos pais i pa krea e kapasidat di un kadena di produkshon i eksportashon pa, entre otro, produsí kombustibel limpi. Pa esaki, gobièrnu a firma un MOU ku Minister Jetten di Klima i Energia na luna di mei di e aña aki.